Yawng a matu ngwipyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hpring tsup ai, a lu ai, chyoi pra ban sa laban ninghtoi rai u ga, ngu nna, tsawra ai nu wa ni hpe e kalang mi bai shakram mayu nngai re ai. Tsawra ai nu wa ni, lai sai bat hta sha anhte hkrung rawt nhtoi masat laban hku nna, anhte hpe yubak ngarai kaw na hkye hkrang la na matu wudang ntsa hta e asak ap nawng ya rai nna, yubak hka nlang hte hpe e wa kau ya rai, anhte hta e kap nga yubak nlang hte hpe jasan seng shachyoi shapra kau ya rai nna, Karai Kasang a kasha aya du hkra ndai hpe shagrau rai nna, htani htana asak jaw ya ai, hkrung rawt ai Madu hta e anhte a na kamsham ai lam ni hpe e, anhte gara hku gaw gap ga law, ngu ai lam ni hpe e, anhte jawm myit let nna n-gun atsam la lai wa saga ai re ai. Ndai bat hte rau sha rai nna, nhtoi 40 a tup hta e, hkrung rawt ai Madu Yesu Hkristu gaw shi a sape ni hpe e shi tsun da ai hte maren, gaja wa nan hkrung rawt ai Madu re ngu ai hpe e, shangang shakang let e sakse madun ai ahkying aten ladaw mung rai nga mali ai re ai. Shi a sape ni nlang hte hte rau sha rai nna, masha wunawng uwa masha 500 jan Korinhtu laika kaw e madun ai hpe tsun ga nga yang gaw, yawng ni a na Holy Week e, ndai shi a na tsinyam tsindam hkam ai bat hta e numla byawng mat na daram re ai makam lam ni hta e, makam masham lam ni n hting n htang byin mat ai sape ni hpe e, nanhte hkum myit kaji mi. Ngai nan gaw nanhte hpe tsun da ai hte maren, nanhte a yubak mara a matu wudang ntsa hta asak ap nawng ya nna, sadi da, ga sadi da ai hte maren, masum ya ngu na ninghtoi hta e, gaja wa nan hkrung rawt ai Madu re, ngu ai hpe e, shi sakse hkam let ai na, shadan shadawng let ai na, gaja wa nan hkye hkrang la ai Madu re, ngu ai sakse hpe madun lai wa sai re. Dai hkye hkrang la ai Madu a na sakse kaja ni matut na tai nga lu na matu, sape ni hpe shangang shakang ai lam hta e, shanhte nan a na singawm sa lam hta kaja nan Madu gaw hkrung rawt ai Madu majing re law ngu ai hpe e, myi hte chyaw tatut singawm sa lam hta n hkrum hkra dam ai rai yang, n hkam la dam ai rai yang, mahkrum madup dai n nga dam ai rai yang, shanhte a na asak hkungkawm sa lam hta e sakse kaja tai na matu n loi nga ai. Madu a na shangang shakang ai lam hta e, shi a sape ni a na makam ningja rawt ma wa gaw, dai Madu a matu asak ap nawng let rai na, manu maka rai nna, dai Madu a na hkye hkrang la ai kabu gara shiga na sakse tai ai gaw, ya dai ni nang kaw dung nga nang ai anhte yawng mung, shi a na sakse ni a na chyeju hta e anhte pra lu ai, Hkristu a hpang hkan ngu ai mying hpe anhte du la ni rai nga ga ai. Dai ni na mungga ga baw hpe e, nye a Madu, nye a Karai Kasang ngu nna jaw tawn da nngai re ai. Ndai ga si ndai gaw, Madu a na sape 12 kaw na, marai langai mi chyawm ai gaw, i Yuda Iskariot jaw gaw, shi gaw n lawm mat sai le, marai 11 nga ai kaw e, shi n nga taw ai aten hta e, Madu sa shadan dan ai aten hta e, dai gaw n lawm mat ai, kasa Htawma kaw nna pru wa ai ga si ga ngau langai mi rai nga madi ai re ai. Shanhte hpawng de nga shara hta e, marai 10 hpawng de nga shara hta Madu sa shadan ai aten hta Htawma lam amyu myu a majaw shi dai gaw n lawm nang taw nga ai. Shi bai du wa ahkying aten hta shi a sape manang ni gaw tsun ai, "E, hkra kaja wa nan anhte a Madu gaw, hkrung rawt ai Madu nan rai sai law, anhte nan mu la sagaw ai." Dai ahkying hta Htawma, "Ngai gaw, nye a singawm sa lam hta dai Madu hpe myi hte chyaw sha n mu dam ai rai yang gaw, ngai n kam ai." Chyam dinglik ai hkam ai i, asan tak hkan naw tahkye, Madu Yesu Hkristu bat mi na hpang ya dai ni ngu na nhtoi zawn re hta i, matsat ya ngu na nhtoi hta nga yang gaw, bat mi hpring wa ahkying aten hta e, Madu bai sa shadan dan ai ahkying aten hta Htawma yin la ai makam kaw na pru wa ai ga baw re ai. Madu shi nan, shi a na wudang ntsa na nma hkang, lata kaw na dinze hkang, lagaw kaw na dinze hkang, garep kaw na nri hkang hpe e madun yu ai aten hta e, sa nang nan sa manaw yu, chyam yu nga aten hta e, Htawma tsun ai ga, "Ngai n chyam yu ra sai, myi hte chyaw nan mu ai, nye a Madu, nye a Karai, nang rai nga ndai." Tsawra ai nu wa ni, hkrung rawt masat laban nhtoi gade lang mi lai ma wa rai timung, anhte langai hkra na singawm sa lam hta e, dai Madu Yesu ngu ai anhte hpe hkye hkrang la ai Madu hpe e, Anhte a Madu nan re law, dai hta grau nna, lam magup hpe dang di ai Karai nan re law, ngu ai hpe e, anhte kaja wa yin la nga ga ai i? Dai majaw, 2026 ni nga na hkrung rawt masat laban nhtoi lai ai hpang na bat hta i, ndai lam hpe e anhte myit masin krawdung kata hta e myit mu myit hkut ai hte nan, hkrung rawt ai Yesu Hkristu gaw nye a Madu nan re ai. Dai hta grau nna lam magup hpe dang di ai Karai re ai, ngu ai lam hpe e yin la na matu grai na ahkyak ai re ai. Ndai yin la lam hta e nambat langai, hpa majaw ndai grai na ahkyak ai re ta? Ndai lam hpe anhte praw rai na lami jawm yu ga, ngu na ga saw mayu ai. Kasa Htawma a na sakse hkam ai lam hta e, Madu a na nma hkang hpe shi kaja wa myi hte chyaw mu nna, kaja wa hkrung rawt ai Madu hku nna, shanhte sape manang ni hte rau shadan dan ai hkrum ai ahkying aten hta shi yin la gaw, nye a Madu, nye a Karai re ai. Ndai ga si ni hpe chyum mungga hta anhte loi mi bai sawk yu ga, ngu na nu wa ni hpe e ga saw mayu hku re ai. Israela amyu sha ni a na prat hkrun lam hta e Karai Kasang ngu ai ga e, My Lord, my God, nye a Madu, nye a Karai ngu na tsun ai, dai Karai ngu ai daw hpe shawng anhte loi mi sa yu ga. Israela amyu sha ni a matu Karai Kasang gaw manu maka hkyik hkam dik ai re ai majaw, Karai Kasang hpe gara hku ngu na mying shaga na matu ba shanhte hta e lawng lam masa n pru ai. Dai re ai majaw, Yahweh nga i, ya dai ni anhte na ga si hku tsun ga, Yehowa ngu ai ga hpe lang ai. Gara hku shaga na re ai nan shanhte n dang chye ai Madu re ai majaw, vowel n lawm ai hta i, consonant ni hku na, salung pawng n mai, nsen shapraw n mai, YHWH rai nga i, Yahweh ngu hpang e hai anhte vowel, Yehowa, YEHOWA ngu na galaw gaw, i hpang daw hta. Shawng daw hta gaw, Karai Kasang hpe gara hku shaga na daram re pa naw, shinggyim masha ni a na chye chyang ai hte sha gaw, amying shatut na matu n mai byin ai re ai majaw, Yahweh nga i. Ya dai ni anhte tsun nga, Yehowa ngu ai hpe e, shanhte shaga ma ai re ai. Israela amyu sha ni shaga ai ga si ga ngau ni grai law ai Karai Kasang hta e, Elohim ngu na tsun dat ai ten hta, Karai ngu ai hpe e, Karai ngu ai ga si ga ngau gaw, shinggyim masha ni a na atsam arai mungkan hta hkyik dik, hkam dik, chye dik, chyang dik, lu dik, lawm dik, yawng ni dang di ai lam a na yawng a na npawt hta grau ai. Dai rai majaw, Karai, Wunpawng amyu sha ni, Yuda ni hta e Elohim ngu na shaga ma i, Karai. Ya nang gaw kasa Htawma tsun taw nga ai, My Lord, my God, kaw na God gaw Elohim. Dang di ai ni nlang hte hta grau nna dang di ai Karai nan rai nga ai. Dai hpe anhte nambat langai hku na anhte myit tawn da ai. Lahkawng hta e, My Lord, Israela amyu sha ni a na asak hkawm sa lam hta e, ndai lam hpe gaw gara kaw na sa ta nga, Adonai ngu ai ga si ga ngau kaw na pru wa, Adonai. Madu ai wa ngu ai hpe e, lachyum shapraw ai lam rai nga i, Lord or Master. Karai e, Madu e ngu na tsun dat ai ahkying aten hta, anhte kamsham nga ai Karai ngu gaw lam magup hpe dang di ai wa re. Dai lam magup hpe dang di wa gaw, ngai hpe, nang hpe e, Madu ai wa re ai, ngu ai hpe e, nambat langai hta e, anhte dai hpe e, shawng nnan myit la na matu rai nga ai re. Dai gaw ga shaka dingsa daw na i? Ga shaka ningnan daw hta e, Karai hte seng ai ga si lahkawng hpe pru ai i? Ya dai ni anhte theology, theology nga. Dai gaw Greek ga kaw na i, ga shaka ningnan hpe gaw Greek hku na ka ai re majaw, Karai, theos, dai kaw na sa i, God, Karai re ai. Madu Lord ngu ai gaw, Kurios ngu ai Greek ga kaw na le ai lam hpe e chye lu hku re. Madu ngu ai, ya nang gaw e kasa Htawma lang tawn da dai ga si langai i. Hebre ga hku na nga yang gaw, Elohim, Karai e, ngu ai kaw na sa nna i. Yuda, ndai Adonai, Lord, Madu ngu ai lam hpe e, dai ni anhte nambat langai shawng nnan hku na yin hka ja lu na matu tsun yu hku re. Ndai lahkawng hta lam magup hpe dang di ai wa gaw, ngai hpe Madu ai re. Ya dai ni ngai myi hte jaw rai nna mu mada hkam la lu sai. Hkrung rawt ai Yesu gaw, lam magup hpe dang di ai nye a Karai, nye a Madu rai ndai law, ngu nna, kasa Htawma ndai shara hta yin la nga ai re ai. Karai Kasang a na atsam ningja lam hpe myihtoi Esaia kaning nga ta nga, daw kaba 44 kaji 6 hta, Israela hkawhkam Yehowa, mi tsun ai e, ga si ga ngau hte pa naw shaga na ram re ai, n mai byin ai, nau hkyik hkam ai wa, Israela hpe hkye hkrang la ai Madu ta yu, hkyik hkam dik ai Karai Kasang, Israela hpe hkye hkrang la nna, shi mawai la re majaw, shi madu ai, Madu. Zaw nawng zaw wa up ai Yehowa ning nga ai, ngai gaw shawng numshawn hte hpang jahtum na wa rai nga nngai, ngai hta shaje Karai Kasang n nga ai. Karai Kasang hta grau nna hkyik hkam ai wa n nga ai, ngu ai hpe e, tsun tawn da i. Dai Karai Kasang hta na hkyik hkam ai wa n nga, Karai Kasang gaw shinggyim hkumhkrang dagraw nna dinghta mungkan ga ntsa de yu sa. Israela hpe hkye la ai Karai sha n rai, nang ngai anhte kamsham ai ni yawng hpe hkye la ai Madu hku na Yesu du sa wa n rai a i? Dai majaw Shingran laika daw kaba 1 kaji 17 hte 18 kaw hti ai ten hta e, dai hpe mu jang, shi a lagaw nhpak e si ai wa zawn ngai kadawng taw mat nngai. Shi gaw shi a hkra lata hta e nye a ntsa e, shi a hkra lata nye a ntsa e mara ya nna, hpa baw tsun ai, hkum hkrit ai. Ngai gaw ningshawng wa mung, jahtum na wa mung rai nga nngai hte, ahkrung nga ai wa mung ngai rai nga nngai. Ngai si ni ai rai timung, yu u, htani htana prat dingsa e ngai ahkrung nga nngai. Dai re ai majaw, nang mu lu sai hpe, nang mu lu sai, si hkrung, si htan mungdan a sumsaw hte katsan ga na sumsaw ngai lang nga nngai. Dai re ai majaw, nang mu lu sai hpe mung, ya nga nga ai hpe mung, htawm hpang e du na ra ai lam hpe mung ka da u. Shingran laika hpe garai n ka ten hta e, htaw, Patmu zunlawng kaw e, Roma ni e shachyut sharen da nna, nga nga ai hkying aten hta e, Madu Yesu Hkristu ya dai ni anhte shingran laika ngu nna byin wa na lam hpe, dai sumsing lamu wa na mungdan hpe hpaw hpyan dan let anhte chye lu na matu, kasa Yawhan gaw shadan dan ai ahkying aten, hkrung rawt ai Madu nau hkyik hkam ai majaw shi wa da, htan kasawk mat wa i. Dai htaw ai Madu Yesu gaw shi a lata, baw ntsa e lata mara ya na hkum hkrit u, hkum hkrit ai. Ngai gaw ningshawng wa mung moi, myihtoi Esaia, shaning lai sai 700 jan aten hta e Israela amyu sha ni hpe woi awn makawp maga taw nga Karai Kasang kadai re ai, ngu ai hpe shadum jahprang ai Chyum daw raw hpe nang sa tsun taw i, aga raw. Ngai gaw ningshawng wa mung, jahtum na wa mung, English hta, "I am the Omega, Alpha and Omega," i. Shawng numshawn na wa hte hpang jahtum na wa mung rai nga ai. Madu Yesu Hkristu a na hkyik hkam ai lam hpe shi nang jahta nga ai. Shawng numshawn na wa, hpang jahtum na wa, htaw si ai mung a na hte e, sumsing lamu a na sumsaw hpe e ngai hpai tawn da wa re, lam magup hpe dang di lu ai Madu. Ya nang gaw kasa Htawma yin la lam hta, dai Karai a lam hpe shi a na myit masin kru dung kata kaw na nan, myi hte chyaw mu lu ai lam hpe shi tsun nga lu ai. Ya hte i, shata mung de wa shinggrup kau da ai, akata yinmu ni hta na marai langai mi, pilot wa, Victor Glover ngu ai wa rai nga i, hpunau shajang wa rai nga ai. Shi gaw hpyen dap magam bungli hpe 26 ning shi magam gun ai wa i, manu maka hpyen bungli kaba ni hpe gau ngut ai hpang shi akata yinmu tai wa, ya ndai kalang na wa kawan kau da hkrun lam hta shi pilot rai nga ai. Shi a na prat ladaw labau ting hta shi Karai Kasang hpe grai na kamsham ai i, International Space Station de e, Chyum laika buk hte e, tsabyi gawm hpe la lung wa ai da. Shi a sanggawm sa lam hpe e sharawt tsatsaw shagrau let nna jai lang nga ai, mungga ngu ai hpe e shi la lung. Tsabyi gawm, yu yang gaw hpa n re i, plastic gawm langai mi rai nga. Rai timung, it is always the reminder of the covenant between the Savior and me. Hkye la ai Madu hte nye a na lapran hta e shaka dan da, shi gaw nye a Karai, nye a Madu. ngai hpe hkye la ai, ngai hpe lam woi yang a, ngai hpe chyeju jaw ai wa, ramai nta dai hpe la lung ai wa, shi kaning nga ta nga yang, ya hte na သတင်းစာရှင်းလင်းပွဲ gaw i, "I thank God in public. He is too big to describe," nga i. Karai Kasang a chyeju hpe ngai n shakawn ai n nga lu ai, da shata mungga de na yu dat ai dinghta mungkan ga wa i, hpat wat kaw noi taw nga, Chyum laika buk kaw ka tawn da raw raw i, Karai Kasang na hpan da lam hpe shi mau mahka ten hta e, Karai Kasang ngu ai wa, ngai shinggyim masha ma langai mi hku nna, shi a lam hpe gawn dan hkai dan na matu n dang di nngai. Dai re ai majaw, masha daw wa a man e, ngai Karai Kasang hpe shakawn mayu nngai, da. Tsawra ai nu wa ni, kasa Htawma, nye a Madu, nye a Karai ngu na tsun dat ai aten hta e, Karai Kasang na hkyik hkam ai lam hpe anhte jawm mu hkam sha ra na zawn, maga mi de dai hkyik hkam dik ai wa gaw, nang hpe ngai hpe madu ai Madu re, ngu ai hpe e, ndai hkrung rawt masat laban nhtoi ngut ai hpang, anhte makam ni hpe shangang na matu, nambat langai hku na nu wa ni hpe ga saw mayu re law. Lahkawng hta e, dai hkyik hkam dik htum ai Karai Kasang hpe e yin la lam hta Shakawn Kungdawn sara wa ma lawm ai yaw, Shakawn Kungdawn 35 kaji 23 hta e, kaning nga yin la ta? Nye a Karai Kasang hte Madu e, da, Shakawn Kungdawn sara wa ga hkrak hkrak wa i. Nye a Karai Kasang hte Madu e, ngai hpe tara dara na hte ngai hpe jeyang ya na nga, na hkum hpe jasu nna rawt u. Nye a Karai Kasang Yehowa e, na a dinghpring ai hte ngai hpe tara dara ya e, da. Tsun mayu gaw, I am under the control of the sovereign God. Lam magup hpe dang di Karai Kasang, ngai hpe madu ai wa. Ngai hpe tara dara ya rit nga, nye a sanggawm sa lam hpe nang yu ya rit, mye shating ya rit, ngai hpe e dawdan jeyang ya rit. Npu daw de hti wa yang kaning nga ta nga, shanhte mung nye a lam na kabu mu ga, ara anhte ra ai hku rai sai nga nna, shanhte a kraw e n tsun lu mu ga, anhte shi hpe mayu kau saga ai n nga lu mu ga, ngai ru tsang hkrum ai majaw kabu ai ni kaya kahpa hkrum nna mak mat mu ga, nye a jaw e tinang hkum hpe shagrau ai ni kaya kahpa hte myi man sum ai dagup nga mu ga, nye a dingman ai lam tsawra ai ni chyawm gaw kabu jahtau nna sharawng awng nga mu ga, shi a ali ama a ngwipyaw na lam yaw ya ai Yehowa gaw kabu galu kaba nga u ga, nga nna shanhte tut tut a tsun nga mu ga, nye a shinglet na a dinghpring ai lam hte nang hpe shakawn kungdawn ai lam shani tup a tsun nga na li ai. 35 lang na Shakawn Kungdawn gaw, dinghta mungkan ga ntsa prat pra sak hkrung ai ahkying aten hta e hkrum hkra chye ai, numdaw numdan, agung alau, gasat gala, manawn masham, amyu myu re lapran hta e Shakawn Kungdawn sara wa na prat hkrun lam gaw, n shim ai zawn nga hkam sha ra aten ni law law re i. Dai majaw, Shakawn Kungdawn sara wa gaw, shi hpe makawp maga nga ai wa gaw, yu maya wa n re ai. Yup nga, yup pyaw taw ai Karai Kasang n re ai lam hpe shi ka ra i. U hkam wa lata kaw nang a manang ni maw mawn ai lam hta nga dawng mat na matu, amyu myu re. Atsam hkawm sa lam langai mi ngang kang ai hku na Karai myit ra lam hta hkawm sa nga ta, hkrum kadup chye, prat mahkum madup hta, shi a na atsam hkawm sa lam shim nga lu na matu. Dai hta ahkyak dik htum ai kaba dik ai makam gaw, Karai Kasang kadai re ai, hkyik hkam ai Karai Kasang re ai. Shi hpe hkye la, shi hpe mawai la, shi hpe makawp maga la, shi hpe matut na lam woi ya na, Karai Kasang gaw shi a Karai re ngu ai hpe yin la let, shi a na atsam hkawm sa lam hpe nan mung, dai Karai Kasang a myit ra lam hta e shi hkawm sa mayu ai makam a lam hpe ka tawn da re, 35 lang na Shakawn Kungdawn gaw. Kalang lang dinghta mungkan ga ntsa anhte pra ahkying aten hta, Karai Kasang kaw na chyeju gaw anhte grai lu mayu ai rai timung, Karai Kasang a myit ra lam kaw na chyawm ai gaw anhte hpe n kam hkan mat dai i. Si kan kala na gai law ai zawn nga wa re nga, tinang hpe gyit hkang da she shadu ai. Teng ang gaw anhte hpe jaw tawn da ai chyum mungga hta hkum di hkum rai, galaw u, wora galaw u, ngu nna matsun tawn da lam ni gaw, dai Karai Kasang a na dawdan jeyang ya ai, N-ga mi hku tsun ga, Karai Kasang a myit ra lam hta anhte hkawm sa chye na matu rai nga ma li ai. Dai rai majaw shi gaw ye, Yehowa Karai Kasang shi hpe kayu n sai dam tim pa naw, e, rawt du law, ngai hpe nye a sanggawm sa lam hpe yu ya rit, dawdan jeyang ya rit ngu gaw, Karai Kasang gaw hkyik hkam ai Karai Kasang re hpe, အစမ်းသပ်ခံသော ဘုရားဖြစ်သလို ငါတို့ရဲ့ အသက်တာမှာသည်လည်း i, anhte a sanggawm sa lam hpe nan mung, Karai Kasang a mungga hte jep jen dat ai ahkying aten hta e, standard hpring ra i, ndai hpe tsun nga re ai. Nambat masum hta e, Htawma yin la lam hpe anhte kalang bai praw rai na di dat yu ga. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 20, ya ngai nang gaw mungga gaw chyawm ai gaw 26 aw, nau PowerPoint gaw 26 kaw na ha ka da i, dai shawng daw hpe nu wa ni loi mi zat i le na matu tsun dan mayu ai. Shing rai Yesu sa du ai shaloi, sape 12 hta lawm ai Diduma ngu ai Htawma gaw, Htawma ngu ai mung marun ngu ai lachyum re ai, Diduma ngu ai mung marun ngu ai lachyum re ai, i shi kanau kun kahpu kun kadai re ai chyawm chyum laika n ka da, Diduma ngu na tsun dat jang gaw, marun ngu ai ga si hpe tsun nga i. Shanhte hte rau n nga ang ai. Dai rai nna, kaga sape ni shi hpe, anhte gaw Madu hpe mu lu saga ai, ngu nna tsun dan mu ai. Shaloi Htawma gaw shi a lata hta hpri hkang ngai n mu, dai hpri hkang hta nye a layung hte nan ngai n shawn yu ai, shi a garep hta nye a lata n manaw yu lu yang gaw, ngai n kam nngai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Yang gaw lawm sai i, dai hpang matsat ya rai jang, sape ni gaw nhku e bai rawng nga ma ai rai nna, Htawma mung shanhte hte rau rai nga ai. Chyinghka la da nga yang, Yesu sa du nna, shanhte a ka-ang e tsap let, nanhte ngwipyaw nga myit ga law, ngu nna tsun mu ai. Shaloi shi gaw Htawma hpe, na a layung nang de ladawn nna, nye a lata hpe yu u, na a lata ladawn nna, nye a garep hpe mung manaw yu u, n kam hkum rai et, kamsham nga u, ngu wu ai. Dai rai nna, Htawma gaw, nye a Madu, nye a Karai Kasang rai nga ndai, ngu nna shi hpe htan wu ai. Hkrung rawt ai Madu, Htawma kaw nan nan sakse hkam ya i, ndai chyum ga hpe hti dat yang, lawng lam lahkawng bai pru ai, langai gaw, matsan dum lama chye, chye na ya Karai a na lam hpe anhte daw kaji 26 de 27 kaw anhte mu hti ga ai. Madu Yesu du sa, sape ni law law a man hta e, ngai n kam ai nga nna, heng bu ai Htawma hpe, ka Htawma, nang le na manang marai shi ting ting tsun ai ga hpe nang hkai na hkai n kam a ta? Madu mara shagun ga langai n shakra. Hpa baw tsun, nanhte ngwipyaw nga myit ga, ngu ai gaw, Htawma hpe ma shalawm la i. Dai ga si ngut ai hte, Htawma hpe mara n shagun ai sha, Htawma e, nang n kam ai hpe ngai chye na yaw. Ya nang mu sai. Na lata la wa, nang manaw yu. Myi hte chyaw rai na mu ai wa i. Madu hpe e shi mu ai ahkying aten hta e, Htawma mau mat sai. Dai ni nang ngai anhte a na sanggawm sa lam hta mung, nu wa ni e, Hkristan makam hta anhte kam lai wa aten ladaw, anhte prat tup wa angu ga i, anhte malawm ga gaw Hkristan dinghku hta shangai le, anhte pra kaba ni rai ga. Tim dai lam ni ya hkra, mahkra hte gaw yu maya tai mat ai aten hta, anhte kalang lang manu shadan na matu dum hprut dum hprat rai mat chye i, Madu hte nau ni jang kalang lang anhte kanu kawa hte aten tup nga taw aten hta, kanu kawa na tsawra myit hpe anhte n mu hpa le i. Ya nang, anhte a Madu hkye la wa gaw, hkrung rawt ai wa, chyam dinglik ai hkam ai, anhte a na doubt, 2000 ning jan rai sai i, ya dai ni du hkra Htawma hpe Doubting Thomas nga na tsun ai i, ai n kam ai Htawma. Rai timung, Htawma na yin la ai lam gaw, kaga sape ni hte rau sha rai nna, Hkristu a matu zingri zingrat let nni nkri si hkam mat wa du hkra rai nna, shi prat hpe galai shai mat wa i. Htawma na prat ting hta galai shai mat wa lam ga si gaw, dai Madu hpe shi myi chyaw mu ai ahkying aten hta e, nye a Madu, nye a Karai, nang rai nga ndai. Dai nye a Madu, nye a Karai, nang rai nga ndai ngu yin la lam gaw, Htawma hpe e, labau sara ni tsun ai gaw, India mung na ya dai ni pra taw nga Hkristan ni yawng gaw, kasa Thomas, Saint Thomas Traditional Church nga i, India mungdan gaw law law nga ai lam hpe e chye lu ai re ai. Nkau mi Makedoni mung de sasana sa ai, nkau mi htaw Suri mung de sasana sa ni nga. Htawma na prat hkrun lam, India mung gaw asak htum hkra rai nna, India hkawhkam langai a na sat ai lam hpe shi hkrum hkra nga gaw i, dai gaw e Hkristu a na sape sakse kaja hku na shi tai mat wa hpe anhte mu lu ga ai re ai, re ai. Htawma a prat hta e, nye a Madu, nye a Garai ngu nna yin la ai shani kaw nna, Yesu a matu hkrung ai gaw, ya dai ni India mungdan hte anhte Asha dan ni hta i, nkau mi tsun yang gaw, Tiri Lingga hkan du hkra re ai gaw, bra taw nga ndai ni yawng gaw, Miwa mungdan na nkau mi hta i, dai kaw na, kabu gara shiga hpe hkam la lu ai ni gaw, bai shachyam shabra gaw, dai Htawma na asi re, prat ting hpe galai shai kau lu. Anhte gaw taw, nambat mali hta i, anhte a prat hta hkrung rawt Madu hpe gara hku yin la na rai ga ta? Lam kaba lahkawng hku na anhte sa ra na re ai. Yesu hpe e Madu hku na anhte yin la dam ai rai yang, nu wa ni e, anhte a Madu hpe, anhte ahkying aten hpe up hkang na matu ahkang anhte i jaw kam na ga i? Sakun hkawm sa lam na shani shanang galaw gun hpai sa wa na lata amu hkawm sa lam mahkra hte na dawdan ai lam ni hpe, anhte shi hpe e up hkang shangun na matu jin nga ga ai i? Asak hkrung hkawm sa lam, myit ai, tsun ai, galaw ai, hkawm sa lam ni hta e, Madu a myit ra lam ngu ai hta hkawm sa lu na matu, Madu hpe up hkang shangun na matu, anhte jin nga ga ai i? Madu kaw na hkam la ai chyeju ni law law anhte hta nga na re, nu wa ni. Kaba dik htum ai i, anhte kashu kasha ni a na prat hkrun lam, anhte hpe Karai Wa jaw tawn da sutgan arung arai ja gumhpraw n nga, n hku sut, n daw sut, shi a na mungdan a matu rai u ga, anhte up hkang shangun na matu jin nga ga ai i? Dai hta grau nna, anhte a na shawng lam, dai ni nang hkring nga na n re. Ndai nawku htingnu kaw na pru sa nna, mungkan hta e, shi a sape sakse hkum tai sa wa na matu gaw, shi a na up hkang ai, shi a na lam woi ai, lam hta sha n rai dam yang, anhte gara hku dang di lu na re ta? Kasa Htawma zawn, nye a Madu, ngu nna tsun dat ai ahkying aten hta, ya tsun lai wa ai lam ni hpe, Madu hpe up hkang lu na matu, anhte ap nawng ga. Lahkawng hta e, kasa Htawma gaw, nye a Madu, dai kaw sha shi n jahkring da i, nye a Garai, mi law law hpyan sai re ai. Dai ni anhte hpe up hkang nga, anhte hpe madu ai Garai gaw, tsawra ai nu wa ni, lam gup hpe shi dang di lu ai, ngu na tsun ai hpa majaw re ta? Dai Garai gaw shara shagu hta e nga taw ai Garai re. Anhte myit dum yin la ra na re. Shara shagu hta e nga taw ai Garai gaw, lam magup hpe chye ai Garai re, ngu ai hpe, dai ni anhte yin la ra na re. Lam magup hpe chye ai majaw, anhte a Garai gaw, lam magup hpe dang di lu ai Garai re, ngu ai hpe e, anhte yin la ra na re ai. Hpaji mu nu ni gaw, prat ngu ai gaw hkrun lam re. Ya ni na gaw nawku ngut ai hpang, anhte mungkan de pru sa nna, shi a sape sakse hkum ni anhte tai sa wa na saga ai. Hkrun lam hkawm ai wa e, dai Madu hpe kam ai lam hta e, anhte a Madu, anhte a Garai, dai hta grau nna, nye a Madu, nye a Garai nang re ai law, ngu nna, shi a na up hkang ai lam hta, shi a na sape sakse hku nna, kamsham ai myit hte rai nna, matut nna, tai sa wa ga, ngu na ga saw let, dai ni na mungga hpe hpung dim ai law, yawng ngwi pyaw nga u ga.